Палэнын улӥсь удмуртъёс ог-огзэс умой тодо, соосты эшъяськытӥз «Чакара» фестиваль. Но туннэ улонэ пыӵась проектъёсын гинэ буйгатсконо ӧвӧл, асьмеды быдэс Россилы возьматоно, шуо семинаре люкаськемъёс. Тӥни таӵе пумиськонъёс уногес ке луыса, всё равно одӥг ӵошен вераськыса, одӥг малпанэн пырыса, кыӵе ке но бадӟым, эшшо но бадӟым, бадӟым визьтэм потэ, что вот ми вань сыӵе удмуртъёс быдэс Россиын шуыса. Котькин аслаз сюлмаськытӥсь ужпумъёсыныз лыктэмын. Пермь шаерын, Киров но Свердловск улосъёсын, Марий Элын удмурт кылэз дышетон уг нуиськы ни, нош Татарстанын но Башкортостанын уно аръёс ӵоже ини удмурт учебникъёс ӧвӧлэн герӟаськем шугъяськонъёсын пумисько. Туннэ нуналын милям самой кулэез проблемамы книгаос, конечно. Удмурт книгаос милям туж бадӟым проблема. Татарстанын но, и малпасько, со Удмуртиын но со ик. Потому что трос аръёс ӵоже со проблемаез ужась ӧз лу. Али кутскиз, но уже малы ке но тоже торможение кыӵе ке но мынэ. Лябгес со паласен. Шуг-секытъёс валамон вал но луозы, но азьпала сезь учкыса тыршоно, асьмеос ке ӧм, кин басьтӥськоз, кин ке вылэ аналскыса, оскыса улыны уг яра. Арысен арысяк но секыт, финансовый вопрос кадь секыт ар. Горючий ло, мар ло, техниказэ шедьтыны ло. Ну, ми как бы ог-огмес поддержать карыса, люкаськыса, кыӵе ке но мыны тыршиськом ини Башкортостанысь. Ми таӵе мероприятиысь кылеммы ӧвӧл милям. Потому что, кызьы шуод, азьлапал барыбыр ужатэ уг лу та ужез, кинэ дырынтэк, мыйым муртъёс каллен пересьмыса мынэ, но соос ужез огпала кушса кельтыны уг лу. Огкылысь басьтӥськиськод ке, секыт ужпумъёс но сэрттӥсько-пертчисько, сое возьматӥз ни «Чакара» фестиваль. Табере таӵе амалэн ик мукет ӵектосъёсты но улонэ пыӵатоно вылэм: спорт, культура, егитъёсын ужан но мукет удысъёсын, пусйизы люкаськемъёс. Котькыӵе регионъёсын вань Россиын, дунне кунгож сьӧрын потса удмурт кылысь адӟытыны мед быгатом шуса, что удмурт калык сыӵе кужмо но визьмо шуса. Не татын Удмуртиын гинэ ӧвӧл, палэнын улӥсь удмуртъёс но туж вань быгатӥсь адямиос, визьмо адямиос, будӥсь пиналъёс но, кизилиос но, котькыӵеез но вань. Любой сфераысь но поттыса, удмуртъёс пиналъёсыз, кыл медаз быр шуса, удмуртлык медаз быр шуса, ми сое поттыны малпаськом азьлапала. Пӧртэм улосъёсысь удмурт школаос куспын валче ужан, палэнын улӥсь удмуртъёслэсь нимысьтыз сайтсэс усьтон, сое матысь дыре адӟыны луоз ни. Нош удмурт кылъя учебникъёс но мукет лэчыт ужпумъёсъя люкаськемъёс нимысьтыз вазиськон гожтӥзы, сое кулэ луись ёзъёсы келязы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.